Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана долчу хьадисехь: «لن يدخل أحدا عمله الجنة», цхьа а ма вац хьуна шен Ӏамало ша ялсамане вуьгур волуш. Асхьабаша элира тӀаккха: «ولا أنت يا رسول الله», хьо а вац, хӀай АллахӀан элча, аьлла. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا ولا أنا», вац дера, со а ма вац аьлла. «إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل». АллахӀ Дала шегара комаьршо, шегара къинхетам ца бахь, со а ма вац аьлла. «فسددوا وقاربوا», цӀеначух тасалой, нийса некъа тӀехь дӀагӀуш хилалаш, дукха кӀорге ма эхалаш, дукха ледара ма хилалаш динехь. «ولا يتمنين أحدكم الموت». Цхьанне а шуна ма лаийла-кх, аша са ма туьйсийла-кх валаре. «إما محسنا فلعله أن يزداد خيرا». Нагахь санна и дика валахь, нахана пайда беш и валахь, и соввала ма мега шен дикаллехь. «وإما مسيئا فلعله أن يستعتب». Нагахь санна и вон валахь, шен оцу къиношех юхавала а ма мега и, нийса некъа тӀе верза ма мега и АллахӀе тоба а дина, аьлла-кх вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.